Waalaikumsalam. Selamat siang, ada yang bisa saya bantu? Saya mau cari beli obat batuk. Oh, kalau gitu perkenalkan, nama saya Jazil Hendri, saya apoteker di apotek ini. Boleh saya tahu obatnya untuk siapa? Untuk saya sendiri. Untuk ibu sendiri. Baik. Keluhannya kalau boleh tahu seperti apa? Batuk, saya tanya dulu dan 3 hari yang lalu demam. Kalau saya lihat ibu lagi hamil ya? Iya. Baik. Sudah berapa bulan bu? Baru 5 bulan. 5 bulan. Batuk dan demam. Sudah berapa hari? 3 hari ya? Sekarang masih agak terasa Iya. lebih. Baik ibu, silakan duduk dulu tunggu sebentar ya. Baik Pak. Mbak, Ya. tolong ambilin obat batuk sama obat demamnya untuk ibu hamil ya. Iya. Oh, Iya. ini obatnya sudah siap. Iya. Ini obat demamnya dan ini obat batuk sirupnya. Untuk obat demamnya diminum sehari 3 kali, 1 tablet ya. Iya. Saya sudah makan. Sama dengan obat batuknya juga sirup diminum 3 kali sesuai dosis. Oh iya. Ini dosisnya 5 mili ya, 1 sendok teh. Iya. Untuk penyimpanannya sama, jangan di tempat panas, tapi jangan juga di freezer. Iya. Baik Pak. Ada yang bisa dibantu lagi? Tidak. Oke, untuk cara penggunaannya, cara simpannya sudah jelas ya? Sudah jelas. Oke, terima kasih Bu. Untuk harganya, Untuk yang silek 70.800, kalau yang sanmalnya 2.000, jadi total semuanya 72.800. terima kasih Bu. Semoga cepat sembuh. Terima kasih. Assalamualaikum.